Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi laˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw lo awˬ bon awˬ shinˉ dawˇ sha gawˬ leh ve cawˬ piˇ sheˍ meh. Ponˬ taˍ ve teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ca nyi leh, G'uiˬsha awˬ yanˇ piˇ laˇ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve hk'e, cuˇ caˇ ve hk'aw lo teˇ shiˉ teˇ pawˆ Laˇ huˍ ve Liꞈ hpu g'aw ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ tcuhˉ kuiˬ maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu maˍ ve maˇ k'oˆ, te ve awˬ hk'aw lo Facebook hk'aw kuiˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi maˇ maˇ nyi leh henˇ yuˬ leh g'a kaˇ ve, na g'a ve, awˬ shiˍ awˬ nu g'a ve maˇ k'oˆ, awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve G'uiˬsha bon chiˇ mvuh jaˇ ve yoˬ meh. Leuˉ ve k'o, ceh k'awꞈ hpawˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo Facebook hk'aw ceh maˇ heˆ le, YouTube hk'aw te ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'a kaꞈ chehˇ kaꞈ mawˇ hk'aw lo g'a kaˇ tuˬ awˬ pon cuˇ caˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ shiˍ laˇ gaˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ shiˉ le le bon hkawˇ maˍ ve htaꞈ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon Facebook ceh maˇ heˆ le, chi beuꞈ te chehˇ ve YouTube chi teˇ maˬ, Dr. Hkawng Lahu k'oˆ ve le, Doctor Hkawng Lahu k'oˆ chi teˇ maˬ htaꞈ teˇ g'aˇ le le subscribe leh kaˇ laˇ hkawˇ k'awꞈ k'oˆ gaˇ ve chi, nawˬ g'aꞈ yuˬ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ chi ngaˬ ve bon maˍ hkawˇ awˬ suhˉ kuiˬ a laˇ k'o hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon, oˇ kaˬ lo awˬ meh g'a keu ve subscribe k'oˆ ve chi teˇ maˬ g'a te ve chi pa taw teˇ g'aˇ le kaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ cuˇ caˇ leh teˇ g'aˇ le le awˬ shinˉ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon cuˇ caˇ ve hk'e hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon YouTube Doctor Hkawng Lahu chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo subscribe te laˇ sheˍ tehꞈ teˇ g'aˇ le htaꞈ tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo lawˬ hkawˇ ve maˇ k'oˆ le, kaˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ meh. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo na g'a ve hk'e G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la tuˬ leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le cuˇ caˇ veuˬ.